Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye, ndi n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa mu karere, aho tugiye kugaruka ku makuru ahambaye cyane arabana n'ibiriko biraba hagati y'u Burundi n'u Rwanda, aho amakuru adushikira yemeza ko umwanya n'umwanya imbibi zihuza u Burundi n'u Rwanda zaba zigiye kugururwa. Ibi bikaba biri gukorwa mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye amaze iminsi atakambira igihugu cy'u Rwanda agisaba ko kitatera u Burundi, kandi akagisaba ko cyomufasha kikamugirira imbabazi kigahagarika M23 ntifate Uvira, kuko yaba ahuye n'ingorane zikomeye cyane kubera amakosa atagira izina yakoreye uyu muhari M23. Turababwira amakuru ari kuvuga ko igendereza ry'u Rwanda ndetse n'igendereza ry'u Burundi abarihagarariye baba bahuriye mu Kirundo mu gihugu cy'u Burundi. Ibi bikaba bibaye nyuma y'uko Perezida Evariste Ndayishimiye yohereje umukuru w'iperereza Ildefonse Habarurema Generali ari kumwe n'abandi batari bakeya, bakaba baraje mu Rwanda igihe M23 isatiriye umujyi wa Uvira. Ibi bikaba byaratumye M23 idahita ifata uwo mujyi kubera ibiganiro byabaye hagati y'u Burundi n'u Rwanda. Amasoko menshi akaba yemeza ko ibintu byaba bigiye kugenda neza, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye urongoye igihugu cy'u Burundi wari umaze igihe ahiga gutera u Rwanda yemeye guca bugufi, yemeye ko ingabo z'u Rwanda zifise ubushobozi bwinshi, ahitamo kwanga intambara yari amaze igihe adekarara, aho yabivugiye no mu gihugu cya Kongo akavuga ko agiye gufasha interahamwe zibarizwa mu mutwe wa FDLR kuza gukuraho ubutegetsi bwa Kigali, nyuma y'uko M23 imwirukankanye ikamugeza ku rubibi rw'u Burundi na Kongo. Yabonye ko ibintu bitoroshe na gatoya, yemera guca bugufi ndetse yemera kuvavanura n'uwo wari wafatikanije uwo mugambi wo gukora ikibi. Ubu ariko aremera ibyo u Rwanda byose bari kumusaba, benshi bakanemeza ko n'iyi mipaka yaba igiye gufungurwa. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize, wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucesha kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone, aka ni karyo keza ko gubyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Inama hagati y'inzego z'igendereza z'u Burundi n'iz'u Rwanda, ibyizigiro by'uko imbibi zishobora kugururwa. Inzego z'igendereza zigizwe n'abasivili n'abasirikare b'u Burundi n'u Rwanda zarahuriye kuri uyu wa mbere ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo, uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi, hafi y'urubibi rwo mu buseruko bw'u Rwanda. Iyo nama yabereye mu mwiherero yatanguye isaha 4 z'igitondo ihera isaha 10 z'umuhingamo bw'amakuru ava aho nyine. Iyo nama ikurikiye iya mbere yabereye mu Rwanda haraheze indwi zibiri, ibonwa nk'icizere mu gihe amakuru yegereye iyo dosiye avuga ko mu byari ku rutonde rw'ibyigwa harimwo ikibazo cy'iyungururwa ry'imbibi hagati y'ibyo bihugu bivukanye byo mu karere k'ibiyaga binini bya Afurika zugawe kuva muri 2024. Iyo nama yabereye kuri hoteli Rio Nord iri muri karitsiye ya Rupfunda ku mugwa mukuru w'intara, iruhande y'ibarabara rija mu Rwanda. Abanyakirundo batashoboye kugira ngo babone abakuru b'iperereza ry'u Burundi n'u Rwanda bari muri iyo nama, babwiye SOS Media Burundi bati mwibanga ryose rija ko ahabereye iyo nama hari hazibiye abasirikare n'abapolisi bo muri ibyo bihugu bibiri bari
bari bacungereye cyane bari bacungereyeho yose ija aho bari bacungereye amabarabara yose aja ahariko harabera iyo nama hari hazibiwe cyane mu gihe abasirikare n'abapolisi bo mu bihugu byombi bariko baracungera umutekano w'ico gikorwa. Ikibazo gikomeye gusubira kugurura imbibi nk'uko amasoko atandukanye abivuga. Iyo nama yahuyije abakuru b'inzego zijejwe igendereza ry'u Rwanda n'u Burundi hamwe n'abarongoye igendereza muri ibyo bihugu bibiri. Intumbero n'iyo nama yari iyo gutora umuti kugira ngo hugururwe imbibi zugawe ku ruhande rw'u Burundi kuva muri 2024. Indongozi z'u Burundi zagiriza iz'u Rwanda gufasha imirwi yitwaje ibigwanisho igomba guhungabanya ubutaka bw'u Burundi. Uburundi bushimikira ku itahukanwa ry'abagerageje gutembagaza ubutegetsi muri 2015 bahungiye mu Rwanda inyuma yo kugerageza guhirika ubutegetsi muri 2015. Ico gisabo cari kimaze gutangwa n'uwahoze ari umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza, carasubiye kirasabwa n'uwamusubiriye hataragera muri Ruheshi 2020 bivuye ku rupfu giturumbuka rwa Nkurunziza ntikiraronka inyishu, ibyatumye haba icuka cibi hagati y'ibyo bihugu bibiri. Icitezwe cane n'abanyagihugu bo mu ntara ya Kirundo bamenyeshejwe ko iyo nama iriko iraba barizigiye ko izovamwo ikintu cyiza. Abenshi mu bavuganye na SOS Media Burundi bifuza ko imipaka yongera kugururwa cane kugira ngo ubudandaji n'ingendo bishoboke koroha neza cyane. Iyo nama ikurikiye iya mbere yabereye mu Rwanda mu ndwi zibiri ziheze ibonwa nk'ibyizigiro. Ukwagirizanya hagati ya Kigali na Gitega kiretse icuka gifitaniye isano no kugerageza gutembagaza ubutegetsi muri 2015. U Rwanda rwagiriza u Burundi korohereza abagwanyi ba FDLR kwinjira ku butaka bwabwo mbere no mu gipolisi no mu gisirikare c'u Burundi. Nk'uko Kigali ibivuga, iyo mirwi yoba iriko iritegurira gutera u Rwanda mu ntumbero kugaruka ku ngufu. Uheruka umukuru w'igihugu c'u Rwanda Paul Kagame yagirije ingabo z'u Burundi ko zifashanya na FDLR mu ntambara yo kugwanya umuhari M23, umurwi witwaje ibigwanisho uharanira agateka k'abatutsi muri Kongo. Uwo murwi ufashwa n'u Rwanda kubw'abahinga ba ONU. Leta y'u Rwanda ivuga ko ari ababeshi. U Burundi bwararungitse abasirikare 10,000 kugira ngo bafashe ingabo za FARDC, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'imihari ifashanya nayo mu ntambara yo kugwanya umuhari M23, ubu ugenzura imirwa mikuru y'intara ya Sud Kivu na Nord Kivu, ubuseruko bwa Kongo hamwe n'imipaka ya Uganda n'u Rwanda n'u Burundi. Mu mpera z'ukwezi kwa kabiri guheze, umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yabwiye abaserukira ibihugu byabo ku mugwa mukuru wa politiki Gitega ko gutorera umuti ingorane za Kongo bizosaba ko ingabo zose mvamakungu zitahamagawe zikurwayo kandi hakanatuzwa imirwi mvamakungu yitwaje ibigwanisho harimo FDLR. Iminsi mike imbere yaho yari yagirije umukuru w'igihugu Paul Kagame guhungabanya akarere no gutegura ibitero ku Burundi. Mu wundi mubonano n'abaserukira ibihugu byabo mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura, ahari ibyicaro by'amashami ya ONU n'intwaro, imigenderanire yoba igiye gusubira kuba myiza naho imishamirano ikiriho. Iyi nama ishobora gutuma habaho ihinduka rikomeye mu bijanye n'imigenderanire hagati y'ibyo bihugu bibiri bivukanye byo mu karere k'ibiyaga binini muri Afurika. Abanyagihugu babyo barindiranye igishika ibizova muri iyo biganiro, bizigiye ko bizogabanya imishamirano bigasubira kugurura imipaka kugira hasubire guhanahanwa ibidandazwa n'abantu basubire kugenderanira muri ibyo bihugu bibiri bibanyi ndetse bimaze igihe
bimeze nk'ibihugu bivukanye, ariko bikaba biboneka neza ko ibiriko biraba biteye ubwoba kubera amajambo yari amaze igihe ashikirizwa n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Generali Evariste Ndayishimiye, aho benshi bavuga ko apfa guruduka akavuga ibyo abonye bidafise ifatiro, ariko amakuru menshi akaba yemeza ko abajenerali bamuhagaritse gukora ibyo yari amaze iminsi akora, ndetse amakuru ahari akaba yemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye yabonye ko atagumya guhangana n'igihugu c'u Rwanda kuko kimusumbya byose, kuko we arabona neza ko niba barabashije kumwirukankana kuva Goma gushika Uvira, byanze bikunze bavuze ngo bagiye kwinjira mu gihugu ciwe yahura n'akaga gakomeye cane, akaba ariyo mpamvu yemeye guca bugufi akemera gukurikira kuyoboka inzira y'ibiganiro, mu gihe yari amaze igihe agaragaza ko rwose ibiganiro bidashoboka, ahubwo ko ikimuraje ishinga ari uko yatembagaza ubutegetsi bw'u Rwanda. Abatari bake barategereje ngo barebe ko ibyo biganiro hari ico byatanga, imbibi zikugururwa abarundi n'abanyarwanda bakongera guhura ndetse no kugenderanira, dore ko n'ubundi iyugarwa ry'imipaka ryagize ingaruka zikomeye cyane ku banyagihugu bato bato, kuko aribo bahora bambuka baza mu Rwanda abandi bajya mu Burundi bakurayo ibintu bitandukanye cyane. Ibi bikaba byakozwe na Perezida Evariste Ndayishimiye, bikaba byerekana ko byanze bikunze ibintu byaba bigiye guhinduka. Ibihe byiza nibyo